Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы бафыстой бадзырд нудӕсӕм сентябры ӕвзӕрстытӕм бӕрнон цӕстдард кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уый тыххӕй. Ӕмгуыстады тыххӕй баныхас кодтой ӕхсӕнадон иугондтимӕ, медицинон кусджыты ӕмӕ юристты ассоциацитимӕ, стӕй республикӕйы сылгоймӕгты советимӕ ӕмӕ журналистты цӕдисимӕ. Ныртӕккӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ райдайдзысты цӕстдарджыты цӕттӕ кӕнын, кӕндзысты сын сӕрмагонд ахуыртӕ. Адӕм ӕвзӕрстытӕм нысангонд ӕрцӕудзысты. Ныридӕгӕн бадзырдтӕ бафыстой Иугонд Уӕрӕсе, Родина, ЛДПР ӕмӕ партия Роста-имӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Паддзахадон Думӕйы Федералон ӕмбырдмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕ ацӕудзысты нудӕсӕм сентябры. Уыимӕ ма цӕрджытӕ ӕвзардзысты бынӕттон администрациты разамонджыты. Наблюдение это Цӕстдард ӕххӕст кӕнӕн у ӕвзӕрстыты ӕргом цыды нысан, уымӕн ӕмӕ мах цӕстдарджытӕ ницы бар дарынц алыхуызон партитӕм. Сӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацӕуой сыгъдӕг, ӕнӕзакъон хӕлдтытӕ ӕмӕ адӕмы бартӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Уыцы хӕс мах ӕххӕст кӕнӕм.